I thank you for living to your word. Mwachira together for a community conversation. And this a conversation in Tanganira on record. And it was not twelve. Karatwa kwana se chiburubu chinke. Otwane recognize the things we want to do with the community. First, to recognize our potential. Tunabantaba ngai. Tunabantaba tunabantole industrious. Tunabantole outgoing. Tunabantole daredevil. Na mitole tayari kugenda busyo. Lakini abatuka mami tole individual. Toko genda tu hata nyinyi nyasi tu amenya mtu muhimu. Lakini ngakiri buja tware koba amu. Tobe more secure. Tobe more forceful. Ni leveraging on unity egere tuya na chimnegisa. Kya kamera nelipare nitili kebile yetu kutwara centrally well designed traditional leadership. Ose community leadership. Deliberately deciding well selected, designed, planned central leadership to navigate Yamagana to make it sad. So that named to seek in this country. And hard working. Economically, we contribute a lot because we work very, very hard. I will see. As to I now, we got to talk about it, to think of our community, to think of our county. And we must do that. Waziri mukome musike mwezi wa Fred Okengo Matiang'i anye morote liyete mwezi wa Fred Matiang'i liye mo cheremes mbuya ndora kana rutoto ibere chimesi nyingi sana gende mesa oichibesa lakini sikomo gusi nchenkoro kwa mheshimiwa honorable Elijah Bugita aspiring member of parliament Nyaribari Church lero tote tukukwanira amangana akorekanete igoro Kericho omusiketo sigete honorable Timothy Bosire akorera tabagusi ba mintege ntekebe bakarangeria abantu bakabateinga no musike Matiang'i obarangeri abakwanere ekera abarangeri abasike bagaikaransa bakamakonyora n'abantu bakasongo William Ruto bako bakibesa erinde bache gusali omuganda bw'abagusi abantu baminto esa bali tuachakire ya Fred Okengo Matiang'i nto konye tigeranchira abarai ababasoete broad based bamuirenga barabwe bago tumeka erinde baseberekani abantu baito konenda abantu baminto asanda onsi ensalimache telekomisi unensalimache mheshimiwa batete gusalie sabali ya Fred Okengo Matiang'i tegetemba boriga mwanya koromo gere kago chechelira irodinga mwanya korra omukamba osomo nyangoli kago checheli Kalonzo Musyoka mwanya korora omonto okorokunga Rigathi Gachagua unasoe tegoro kago checheli kunaba ikoyo bamwabo mwanya korro musigisi osomo nyamato okorokunya muruto kago checheli n'abantu bamwabo lakini abantu abe batete go checheli omwana ominto okoroku Fred Okengo Matiang'i lakini ntete ko batebiga esabari yabo gwekebe nyingi abantu baito bakababogoli bakabaira ari Kericho obatebina Matiang'i nabwate meeting na barabuo kumba abantu baito bakaimoka korwa kibago ikorora bakanyana n'abantu baruto bagwe ko address batete Timothy Bosire kerara ira irire chichiro chinene bogere mate kipara chiaiwe bara ya moro muteyo ntugene bibuza tobwate buna abagusi Timothy Bosire ayeno DM ogo tuoneri ne chikobi ne chisatyo ko toletera ntubuno mogusi kizi na Nyamira iko tuongo likorwagere mate tokaruku kizi region ata tobwate kande yo mwezi miwa Fred Okengo
candidate yomo president yokabaruga korkungaki Fred Okengo Matiang'i. Ne candidate yedali yomo gusi. Ne candidate yomo ke? Omo Kenya ne rurangire Fred Matiang'i tali yomo gusi aso Fred Matiang'i na njobo yomo president. Ntu abagusi ko twagete ko kuna ya bana umwana ino tokabeki totagete. Hona abantu abaye mu nkwano yokutima tibosire. Obeto mo chumbe tamwem. Igata ke to ziruta amate bina gusi chikuranjiror. Kurajia chikura jaru tonjira gusi. Chikura to kwada gusi ne chango. Fred Okengo Matiang'i. Igata to daitima tibosire. Igonta ke to sikaba gusi bina gwasi ke to robere wa mamo mindo kara gwati ke te konyonya. Ekia kara mamo mindo tari ko bwati ke sindebeo. Mamo mina koraki. Yago sikwa. Ndubuna bagusi. Ase yabeta. Korukizi bakanyamira rogoro. Etaye ite yara mokiri. Ego chikogende meza tere chipara. Epara ya tara jamocha itira abantu ko turumbo kaiga. Abantu bani kara bagweta chiaiwe. Nduraga para to kurwanira gweta ko chirogoro na chimate. Epara gare igakuru ko mwesimiwa. Fred Okengo Matiang'i. Omondo ko chikogere town ya itebe no nyine. Ene city igakuru ko mwesimiwa. Fred Okengo Matiang'i. Omondo ko gera abana baito bagenda yisukuru basome. Shisha ekole igakuru ko mwesimiwa. Fred Okengo Matiang'i. Omondo ko chikogera abasigari mbanya gwaka abana baita mazazi ovyo kera batora mana mano igakuru ko mwesimiwa. Fred Okengo Matiang'i. Wasire mbarabia. Wasire mokome mosike mwesimiwa Fred Okengo Matiang'i. Onye morote liye mwesimiwa Fred Matiang'i liye mo cheremes. Mbuya ntora kana ruto toibere chibesi nyingi sana. Gende mesa oichibesa lakini sikomo gusi. Gwaje moro mugusi azikwe. Unanjo omurwaniri w'abasaye kurunyari bari cyace. Oyo kote yabanyari bari twagose teko choro moyi. Ikingaza no kote yo moyi ndasi ko munyari omugusi. Ekegera atali mugusi. Timo tibozire zo na gwa address uno mugusi na hande buno mwana ominto. Sikomo mugusi. Anyama ko timo tibozire kara mukaga asira. Ni ntu abagusi twachanga. Tukachange piri ya moja lionzipi. Tukachari ruto tare ngoro. Ruto na regoro. Digo bana tukata timo tibozire aske omugusi. One time. Ngireri bagalinde nkwanere abanyali bali nje no muigwino ndubona abaigwa nkwebo torengangi kyabere bo mame no goteba nga ntwe ibore tutokaenda tukayiburu chinyomba chinde keraba mama basogete nyali bali gatigaleta bwate barayimo kugambira no muindi obo no basokwa banene ensari mache no ara naisaine bwato mano ino sema one time Ruto one time Songo one time Waki one time Asante tena Alfred Otuke Machuka Rukerera Njero mu MCA mtarachiwa kere ibeno ward ono tigamba tebye gente kemo in fact ya saba gusi let us not use chibesa chikoru state house bocha gusalia chikore cyo mweshimiwa Fred Okengo Matiang'i iga ngusi abantu baminto una Timothy Bosire umuntu buna Sahil Chanda umuntu buna Alpha Miruka umuntu buna Javet urukitutu chache note ntogwenta ko baamo buna basani bwa Fred Okengo Matiang'i tomoerekesa buna bwenta ko enda state house tali ntogwenta ko salichikura chaye egentege tangani inuni nwa abantu batangani mu bwenta ko totebinga enchera togwenta ko bwata chikura gusi chitoisane tali ochaka ko tosomera ngantu bwati kura gusi gento kya kabere abana baminta bagusi mwensi ase mwabeta bwata chikura so bonge elire nalitotanya koramwa kunege sakukya bagusi karatwa bwatire chikura so bonge gotogwe tenenera karatwa bwatire chikura so bonge ntori koramwa karatwa bwatire chikura so bonge gotokorangeri wase mesa yoko bange keki ya Kenya egento to bwata buna bagusi yoka Fred Matiang'i Timothy Bosire is a political conman. Ntota itiko moragusi. Bosan lesio chenchiri.